Kavalehel välja hõigatud tegelane Tarvo Sõmer Tarvo Sõmeri rollis jääb lavale ilmumata. Parimal juhul saab laval olijat võtta kui konferentsieed, mitte just meisterlikemat. Ja laval toimuvat reklaamklipi, teatraliseeritud presentatsiooni või majanduslikult mitte õitsvali järjel oleva valimisliidu sõuna. Aga milleks? Mille nimel? Loodetavasti ei ole teater. Veel mitte ainult süüdimatu süldipidulikkus ja äärmuseni jämedasse koomikasse plätsitud vaheldumisi peenema ja kõvema hääle tegemine. Sven Karja, Postimees. А нам все равно, а нам все равно, пусть боимся мы волка и сову.